Buenos días. Hoy es 24 de abril del 2025. Excelente día para ti. La frase para hoy es: en el alma, como la naturaleza, su sonido hay que escuchar. Muchos secretos se revelan en cada melodía y en las organizaciones es imprescindible la comunicación activa con los trabajadores. Saque usted sus propias conclusiones y nos vemos mañana.